Вордскем Уча клубын котьку шулдыр кырӟам кылӥське. Тани али но «Вубурчин» коллектив жингрес куаразэ кисьтэ. Нылкышноослэсь кырӟамзэс кылыса но соослэн кивалтӥсьсылэсь Роза Орловалэсь ужзэ адӟыса уд но паймиськы. Яков Майковлэн кылъёсызъя солэн гожтэм «Анай дорын» кырӟанэз арлэн кырӟанэзлы пӧрмем шуыса. Быдэс республика со кырӟан туж синмаськиз ук. Кытчы гинэ ум мынӥське концертэн, сое соос кырӟало Наталья Николаевнаен но, ваньзы туж шумпотыса, паймыса даже. Малы ке шуоно, даже огик оско, а мар-а соос сое кырӟанэз кырӟало радио пыр шуыса. Туж шумпотыса пумитало. Концертын сьӧрамы кырӟало со кырӟанэз но. Ну, кызьы шуод ай, сюлэм шумпотэ, кырӟан сьӧр шуыса. Одно ик голосовать том табере, одно ик СМС-ка лэзём шуыса кылё. А тӥ голосовать, ну, асьтэос куара сётӥды? Соос бон куара ке ӧз сётэ, кытчы ми потсалмы али. А вот это али вот, прак вот али шара сое кырӟалом. Прак вот кырӟалом. Кырӟалом. Туж чебер кырӟан. 10 ар тырмоз ни та кырӟанлы. Кырӟанлэн но юбилеез, кырӟанлэн юбилеез. Коллектив кивалтӥсеныз данъяське, трос шуныт кылъёс со сярысь вера, куддыр паймылэ но солэн быгатонлыкезлы. Со обед вискын но куддыръя гожтэ крезьгур кылдэ но потэ ни, кылзы ай, шуэ. Кельшоз-а та кырӟан? Тон, Роза, мон доры тӥни та кырӟан ик ӧд пот вал-а анай дорын первой? Тон доры ик потӥ вал дыр, анаедлы ну шуса. Потому что анай шуисько ке, мон ачим, и со как раз юбилеязлы бертыны кылзӥсько ай, пе. И со кырӟаз, ми сое бӧрдыса, бӧрдыса сётӥм вал ай та кырӟанэз первой, али ма 10 ар ортчиз ни, дышим лэся ни. Мусо эшъёсын клубын ужам бӧрсьы Роза гуртаз дыртэ. Куинь иськемез ортчыса, со трос пӧртэм гурт ужъёссэ быдэстыны тырше. Угось кизилиослэн но огшоры адямиослэн сямен ик гуртысь ужъёссы уг бырыло. Али тӥни со ву ваёз, пудо-животэз доры потоз, тылобурдоссэ утялтоз. Озьыен, быдэс элькунлы тодмо кырӟанлэн кылдытӥсез огшоры ужасьёс сямен ик ас уж нуналъёссэ ортчытэ. Соин ик, дыр, солэн кырӟанъёсыз сюлэме мур пыӵало, калыклы матынгес луо.